Юлашки ҫулсенче республикӑра шашка-шахматла вылякансен йышӗ ӳссе пырать. Хальхинче Чӑваш Енри 200 шкул ачи Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслерӗ. Ҫак кӑсӑклӑ вӑййа ачасем 4 ҫултан вӗренме пултараҫҫӗ. Аслӑраххисене шахмат йӗркипе паллашма пӗр сехет те ҫитет. Хальхи вӑхӑтра интернет уҫлӑхӗнче те видеоуроксем, сӗнӳ-канашсем ҫителӗклӗ. Анчах чӑн-чӑн ӑста вӑйӑҫӑ пулма вӗрентекен кирлӗ. Чӑваш Енри шахмат федерацийӗ ҫак вӑййа ачасене явӑҫтарма нумай проект пуҫарнӑ. Шкул умӗнхи шӑпӑрлансем, шкул ачисем, ача ҫурчӗсенче ӳсекенсем валли конкурссем ирттерет вӑл. Хальхи ӑмӑртура 47 шкул ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Антон Смирнов тӗп хулари 44-мӗш лицейре вӗренет. 11 ҫулта ҫеҫ пулсан та шахмат енӗпе вун-вун ӑмӑртура вӑй виҫнӗ арҫын ача. Комбинация для меня интересна – это двойной удар. Мана тӳрех икӗ шахмата вӑйӑран кӑларса яракан комбинаци килӗшет. Урӑхла ӑна вилка теҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсе ытти маневрсем те мана килӗшеҫҫӗ. Ку ҫав тери кӑсӑклӑ вӑйӑ-ҫке. Кунта ҫӗнтерекенсем «Шурӑ ладья» Пӗтӗм Раҫҫей ӑмӑртӑвне кайма пултарӗҫ. Ҫак тивӗҫе Ҫӗнӗ Шупашкарти 8-мӗш шкулта вӗренекенсене шанса пачӗҫ. Вӗсем пуринчен тухӑҫлӑрах вылярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов.